Mejuah-juah man bandu kerina, nande kekelengen kami, Moria kekelengen kami i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Terpuji ras termulialah gelar Tuhan Dibata si masu-masu kegeluhenta bas wari sendah enda. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, janah meriah ukur kami, jumpa ka kita mulihi i bas PA Moria GBKP bas paksa minggu enda. Mari dage ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu. Kuasa KesahNdu si Badia, si tetap ringan i bas pusuh perukuren kami selaku nande bas tengah-tengah jabu kami. Tetaplah e mpegegehi kiniteken kerina kami anak-anakNdu. Kentisik nari ate kami pe megiken kataNdu. Ajari kami, Tuhan, arah kepentarenNdu, gelah reh ngasupna kami ngangkai kerna kebenaren kataNdu, ras ndalankenca bagi si ngena ateNdu saja. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta, Lukas 3 ayat 1 seh 14, mari ras-ras kita mperdiateken kerna kata Dibata enda. Dahin Johanes Peridiken. Tiberius enggo 15 tahun jadi kepala pemerintah Roma. Tupung si e Pontius Pilatus jadi gubernur i Judea. Herodes raja i Galilea, janah sangana Pilipus jadi raja i daerah Iturea ras Trakonitis. Lisanius jadi raja i Abilene, janah Anas ras Kayapas jadi imam si mbelin. Tupung e reh kata Dibata man Johanes anak Jakaria i taneh si mesawang. E maka isiari Johanes kerina daerah aluren Lau Jordan. Iberitakenna berita i bas Dibata nari. Nina, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari. Tandana kam enggo jera, kam harus iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Bagi enggo isuratken Nabi Jesaya i bas kitabna, "Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang nari, 'Pesikap dalan Tuhan, pepinter dalanNa. Kelbung-kelbung harus itambusi, uruk-uruk ras deleng harus ipekendit, dalan si melu-elu harus ipepinter, janah si erlubang-lubang iperata. Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si reh i bas Dibata nari.'" Nterem jelma reh ndahi Johanes gelah iperidikenna. E maka nina man kalak ndai, "O kalak jahat, ise ngatakenca man bandu maka banci kam pulah i bas ukumen Dibata si reh pagi? Cidahkenlah arah perbahanenndu, tandana kam enggo jera i bas dosa nari. Ola nindu i bas ukurndu, 'Abraham kap nini kami.' Kukataken man bandu maka Dibata ngasup nge njadiken batu-batu enda jadi kesusuren Abraham. Kapak enggo sikap guna nabah batang kayu. Kerina batang kayu si la mehuli buahna itabah, janah iambekken ku bas api." Nungkun kalak e man bana nina, "Kai dage si harus ibahan kami?" Erjabap si Johanes, "Ise lit dua bajuna, harus iberekenna sada man kalak si la lit bajuna. Bage pe ise si lit nakanna harus ibagikenna." Reh pe ku je kalak pengalo cuke, atena gelah iperidiken. Jenari nungkun ia man Johanes nina, "O Guru, kai harus ibahan kami?" Erjabap si Johanes, "Ola pindo, buen asa si enggo itentuken." Nungkun ka piga-piga tentera nina, "Kuga kami enda? Kai nge harus ibahan kami?" Ngaloi Johanes, "Ola ngerampas ntah ngataken salah man si la ersalah, janah pebias-biaslah gaji si ibereken man bandu." Si bage me kerna bahan renungenta enda. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sebenarnya hidup sederhana menjadi sumber kebahagiaannya bagi kita. Karena kita selalu merasa cukup dengan hal apapun yang kita miliki. Lalu bagaimana caranya supaya kita tetap hidup sederhana? Dalam buku seri Pendidikan Orang Tua, menanamkan hidup sederhana, di mana konsep hidup sederhana adalah perilaku yang disesuaikan dengan kondisi yang sesungguhnya. Perilaku atau gaya hidup minimalis ini lebih mementingkan pemenuhan kebutuhan utama seperti makanan yang bergizi, tempat tinggal, pendidikan, dan kesehatan. Dan ternyata, orang yang hidupnya sederhana lebih mampu mengenal dirinya sendiri, menekuni hobi, lebih mensyukuri hidup, dan dapat meningkatkan kualitas hubungan sosial. Terutama dapat mengatur masalah keuangan dengan baik, ya, lebih selektif dalam membeli barang, lebih berhati-hati dalam membelanjakan uang yang dimiliki, dan tidak perlu memaksakan diri untuk mengikuti gaya hidup hedonisme. Cukup menjadi diri sendiri dan hidup dengan standar yang dimiliki, yaitu hidup sederhana. Nande kekelengen kami, adi siperdiateken Lukas 3 ayat 1 seh 14 enda, intina nuriken kerna dahin Johanes Peridiken. I ja Johanes Peridiken niari kerina daerah aluren Lau Jordan. Iberitakenna berita i bas Dibata nari, gelah kai? Gelah jera i bas dosa-dosa nari. Tandana enggo jera harus iperidiken, gelah dosa-dosa ialemi Dibata, janah ncidahken arah perbahanen, tandana pe enggo jera i bas dosa-dosa nari. Pengajaren si bagenda menarik iakap jelma si nterem. Seh maka lit penungkunen kai dage si harus ibahan kami, Johanes negasken, "Berekenlah kai si lit i bas kam." Contoh, adi lit dua baju, harus ibereken sada man kalak si la lit bajuna. Bage pe ise si lit nakanna harus ibagikenna. Lit kepe pengalo cuke ka, nungkun man Johanes ka, "O Guru, kai harus ibahan kami?" Johanes pe ngatakensa, "Ola pindo buet asa si enggo itentuken." Bage pe piga-piga tentra nungkun man Johanes, "Kuga kami enda?" nina, "Kai nge si harus ibahan kami?" Johanes ngatakensa, "Ola ngerampas, ntah ngataken salah man si la ersalah, janah pebias-biaslah gaji si ibereken man bandu." Kuga aplikasina ku bas kegeluhenta selaku nande bas tengah-tengah jabunta? Adi iakap kami, memang enda cukup luar biasa kata Dibata enda ya. Kuakap kita melala nge uista. Oh, begini. Bicara uista e, sibagikenlah man kalak si membutuhken, kuakap meriah nari nge ukurna bage ia. Janah memang bicara lit pe panganta, mungkin enda pe banci nge sibereken man si la lit nakanna. Terbeluh kepeken kita mbagikensa alu meriah ukur, labo i bas ukur si terpaksa. Bagi tema ngatakensa, pebias-bias si lit i bas kam. Cukupkanlah dirimu dengan apa yang ada padamu. Begitu kira-kira artinya ya. Tentuna kita selaku nande kekelengen bas tengah-tengah jabunta. Banci kang kita lit si erdahin, lit kap usahanta. Kita pe ipercayaken bapa tengah jabu guna mengatur keuangan i bas jabunta kerina. Semakana kata kuncina, cukupkenlah diri jabunta dengan apa yang ada pada diri kita. Artinya, jangan lebih besar pasak daripada tiang, begitu ya. Jangan lebih besar pengeluaran, begitu, daripada pemasukan. Bage pe ula matanta e jadi penggurunta, mo bage dage. Contohlah, kita ku tiga ateta, nukur gula nge ateta, tapi matanta e enggo ngidah barang-barang, contohna, ya, erkiteken e enggo obral nina, murah meriah nina. Semakana ku rumah, labo gula ndai si baba, mo bage dage. Adi banci, tentuna enda ndauhlah i bas kita nari bage. Terutama, penting iakap kami pe, catatlah kai-kai saja si penting guna itukurken i tiga. Gelah ola min, ya, perbulangenta banci kari katakenna, ya, adi nukur bedak e, lit nge nina, tapi adi nukur sira e la lit nina. Adi la lit sira kuakap la lit nanamna gulenta e, mo bage akapndu nande kekelengen kami. Seri ertina e, adi la lit kekelengen i bas jabu, uga pa pe la lit nanamna. Mo bage dage akapndu. La lit i je dame i bas jabunta. E maka, si ingatlah bahwa hidup ini bukan gengsi begitu ya. Mungkin kita terlalu takut sekali ya, kalau baju yang kita pakai itu tidak ada merek yang berkualitas begitu ya. Kita takut, khawatir begitu. Apa kata dunia begitu kira-kira. Sehingga kalau kita lebih memikirkan apa kata dunia tentang kehidupan kita, tentang kehidupan rumah tangga kita, mungkin kita akan lebih mendengarkan apa kata orang lain. Sehingga hidup ini menjadi lebih bergengsi. Dalam arti kata, dengan cara bagaimanapun, kita bisa mendapatkan uang sebanyak-banyaknya. Salah satu contohnya dengan korupsi. Dan ini tentunya bukan hal yang dikehendaki oleh Tuhan. Seperti di 1 Timotius 6 ya, ayat 10 dikatakan, "Karena akar segala kejahatan ialah cinta uang, sebab oleh memburu uanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman dan menyiksa dirinya dengan berbagai-bagai duka." Bahasa Karo ngatakensa, "Sebab merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten, enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedaan ate." E maka marilah nande kekelengen kami, gaya hidup sederhana, menjadi lebih lagi jadi motonta. Dan pakaian yang kita pakai, tentunya kita merasa nyaman, sopan yang kita pakai, sesuai dengan budget kita, me bage, sesuai dengan apa yang ada pada kita. Jangan kita memikirkan apa kata dunia tentang kita. Lebih baiklah kita menikmati hidup dengan bahagia, dengan tidak kita membanding-bandingkan apapun yang kita miliki dengan orang lain. Dengan begitu hidup kita pasti akan lebih tenang, ya. Ras si banci siusahaken arah pendahin usahanta, mari siusahaken alu mehuli. Bagi si ngena ate Tuhan, adi banci memang erlajarlah kita menabung, semaka man anak-anakta pe iterapken kita kerna budaya menabung. Ntah lit pe sura-suranta banci enda tersihi. Aminna lambat tapi pasti, terutama guna pendidiken man anak-anakta. Sedari dini mungkin kita tetap usahaken alu mehuli. Ras tetaplah sipindo gegeh i bas Tuhan Dibata nari. Dibata si ngarak-ngarak kita kerinana, mari dage ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan, kerna kataNdu si enggo ibegiken kami. Pasu-pasuNdu kami kerina nande kekelengen bas tengah-tengah jabu kami kerinana. Aminna banci jadi, melala si ukurken kami, melala si harus idahiken kami. Tuhan Dibatalah si ngajari kami tetap. Ola tadingkenNdu kami anak-anakNdu, Bapa. Tetaplah Kam si nampati kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Tuhan Yesus si masu-masu, salam sehat selalu. Bujur.